sentier de la vie. Fidèles auditeurs, soyez les bienvenus à l'école de dimanche en direct de la JVA. L'école de dimanche, une présentation du révérend Thiem Ludovic. Bonne réception et que le Seigneur vous bénisse. Vérité, oui, c'est en Jésus-Christ que se trouve le bonheur. Bien-aimés auditeurs et auditrices de la radio JVA, nous vous saluons dans le beau et précieux nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Nous sommes encore à l'heure de l'école du dimanche et nous sommes très heureux de vous compter nombreux à l'écoute ce matin. Sans plus tarder, nous donnons toute la place au pasteur Thiem Ludovic. Cher pasteur, sois le bienvenu. Merci, nous vous saluons dans le précieux nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Míedo gbe na mi le míaƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ xɔasia me. Nous allons prier et puis commencer. Míado gbe ɖa eye míadze gɔme. Notre Dieu et notre Père, nous te remercions et nous te bénissons, nous t'adorons et nous t'acclamons dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nous voulons solliciter ton aide, ton soutien, ta grâce, Seigneur, pour interpréter fidèlement ta parole. Seigneur Dieu, bénis-nous pendant que nous la portions au nom de Jésus-Christ. Amen. Importance de l'enseignement biblique dans la vie du chrétien. Biblia me nusɔsrɔ̃ alo Biblia ƒe nufiafia ƒe vevienyenye le Kristotɔ ƒe agbe me. Nous avions commencé ce thème la semaine passée. Ce matin, s'il plaît à Dieu, nous allons l'achever. Eye míedze tanya gɔme kɔsiɖa yi ne va yi ne dzro Mawu la ŋdi ya la míawu enu. Parlant de l'enseignement biblique dans les églises aujourd'hui, nous avons constaté qu'il y a plusieurs problèmes et les épineux problèmes, d'abord, c'est le manque d'intérêt pour l'enseignement venant de la part des fidèles et la négligence de l'enseignement qui, là, est un problème qui vient des serviteurs de Dieu. Eye míede dzesi be le míaƒe sɔlemeawo alo hameawo megbe la, kuxi geɖewo ɖi ɖo hamea. Le kuxiwo ƒe dometɔ ɖeka me la, ye míede dzesi Biblia ƒe nusɔsrɔ̃ alo Biblia me nufiafia ƒe vevienyenye yi ke ye Kristotɔ geɖewo megale ɖeke tsɔm le eme o alo megale asixɔxɔ gobi aɖeke tsɔm na leke ƒe nufiafia ye o. Eye míegblɔ bena nu yiwo he leke ƒe kuxi ava la, eyae nye nusrɔ̃lawo ŋutɔ ƒe ɖeke matsɔ le eme kpakple nufialawo hã ƒe alɔgblɔdɔwɔwɔ le nufiafia ŋuti. Cependant, nous savons que l'enseignement biblique est la voie par excellence qui permet de donner une éducation chrétienne correcte. Gake míehe nye bena Biblia me nufiafia la, eya ye nye emɔ nyuitɔ kekeake yi ne li le mɔwo katã dome yi ke ye akpe ɖe Kristotɔ ŋuti bena wòali ke le eƒe xɔsea me. L'Église regorge plusieurs dons, plusieurs ministères. Mais l'enseignement de la parole de Dieu joue un rôle très capital dans la vie du chrétien. Le hamea me la, Mawu wɔ nunana geɖewo na hamea yi ke woatsɔ atu hamea ɖo, gake la le dɔyɔwo katã dome la, Biblia me nufiafia ƒe dɔyɔya la enye dɔ ɖe yi ke ye xɔ teƒe vevi ɖe le Kristotɔ ƒe agbe me alo le hamea me. Cependant, il est le plus méconnu et le plus négligé. Cette leçon vient à point nommé nous aider, nous permettre de mettre un accent particulier sur l'enseignement biblique. Gake Biblia me nufiafia ƒe nya ya la, eyae nye akpa ɖe le míaƒe subɔsubɔa ŋuti yi ke ye ame geɖewo memɔ dze ŋuti o eye ame geɖewo metsɔna ɖeke le eme o. Ke ma nufiafia ya va bena yava kpe ɖe mía ŋuti aʋu ŋku na mi ku ɖe nu ya ŋuti. Et depuis la semaine passée, nous avions commencé l'enseignement. Il est bâti sur trois piliers. Nous avions vu les deux premiers piliers. Ce matin, nous allons terminer avec le troisième et donner la conclusion. Tɔmatso ka kɔsiɖa yi ne va yi la, ye míedze nusɔsrɔ̃ ya gɔme. Míekpɔ akpa gbãtɔwo ya va yi vɔ. Ke le ŋdi ya la, míayi akpa mamlɛa dzi eye míaƒo ta nɛ. Donc, le premier pilier, c'était les définitions. Ke ma nu yiwo míesrɔ̃ nyitsɔ va yi la ku ɖe gɔmeɖeɖe na nyakuiwo ŋuti. Nous avions dit que l'enseignement, c'est la transmission des connaissances par une aide à la compréhension et à l'assimilation. Eye míegblɔ nyitsɔ va yi bena no be nufiafia la eye nye be nunya tsɔtsɔ ɖe ame ɖe si to kpekpeɖeŋu nane me bena wòase gɔme eye wòaxɔe de me to ame ɖe dzi. Aussi, nous avions parlé du rôle de l'enseignement dans la vie du chrétien. Eye míeƒo nu ƒo ku ɖe nufiafia hã ƒe dɔwɔwɔ ŋuti le kristotɔ ƒe agbe me. On avait cité quelques rôles principaux. Eye míetɔ asi edɔa eɖewo ŋuti. L'enseignement révèle Dieu. Míegblɔ bena nufiafia Biblia me nufiafia la eɖena Mawu fiana amewo. L'enseignement entretient notre foi. Eye wòléa be na míaƒe xɔse. L'enseignement nous aide à avoir ou bien édifie les fidèles dans la voie de Dieu et corrige les erreurs. Eye nufiafia la eya ye tua Mawuviwo ɖo alo kristotɔwo le Mawu ƒe mɔ dzi eye nu yiwo nye vodadawo la nufiafia vana be yeaɖɔ wo ɖo. C'est par l'enseignement qu'on détecte les fausses doctrines et par l'enseignement également on connaît le plan que Dieu a pour notre vie et pour l'humanité tout entière. Nufiafia me koe míetoa dzea si alakpa nufiafiawo kpakple nufiafia dadawo eye eya kpena ɖe mía ŋuti be míadze si Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ku ɖe míaƒe agbewo ŋuti. L'enseignement nous permet de défendre notre foi. Eye nufiafia ya la Biblia me nufiafia kpe ɖe mía ŋuti bena míate ŋu aɖo nya ŋuti na amewo nenye be wobia mí nya ku ɖe míaƒe xɔse ŋuti. Et connaître les promesses que Dieu a pour nous. Eye wòkpena ɖe mía ŋuti hã be míade dzesi ŋugbedodo yiwo ye Mawu tsɔ na mí. Nous venons de balayer un peu le rôle de l'enseignement biblique dans la vie du chrétien. Nous allons alors continuer en passant par la lecture biblique. Kema le nya lé ƒoƒu me la nu yi ne ka Biblia nufiafia ƒe gɔmeɖeɖe kpakple edɔ yiwo wɔna le kristotɔ ƒe agbe me la eya ye míegblɔ va ye ma. Kema míagayi akpa kpɔtsia dzi Nous le passerons ŋde ya. à la lecture biblique. Ensuite, nous verrons quelques obstacles à l'enseignement. Mía ahlẽ Biblia kpukpui aɖewo eye megbe la míakpɔ mɔxenua aɖewo na Biblia me nufiafia yawo. La première lecture, nous la faisons dans Esdras, le chapitre 7, le verset 10. Enuxlẽxlẽ gbãtɔ la míakpɔe le Esdra ƒe agbalẽ, Ezra ƒe agbalẽ ta adre kpukpui ame ewo. Esdras chapitre 7, verset 10e. Ezra ƒe agbalẽ ta adre kpukpui ame ewo. Car Esdras avait appliqué son cœur à étudier et à mettre en pratique la loi de l'Éternel et à enseigner au milieu d'Israël les lois et les ordonnances. Elabena Ezra tsɔ eƒe dzi ɖo Yehowa ƒe se la. Elabena Ezra tsɔ eƒe dzi ɖo Yehowa ƒe se la me dzodzro nu eye ne wòawɔ edzi eye wòafia ɖoɖowo kple kɔnuwo le Israel. Daniel chapitre 12, verset 3, partie B. Daniel ƒe agbalẽ ta ame wuieve kpukpui ame etɔ̃ akpa evelia. Daniel 12, verset Daniel ƒe agbalẽ 3. ta ame wuieve kpukpui ame Ceux etɔ̃ qui akpa evelia. auront enseigné la justice à la multitude brilleront comme les étoiles à toujours et à perpétuité. Daniel ƒe agbalẽ ta ame wuieve kpukpui etɔ̃ akpa evelia le gbɔgblɔ bena nunyalawo aklẽ abe dziŋɔli ƒe keklẽ ene eye ame siwo fia dzɔdzɔenyenye ƒe mɔnu ame geɖewo la abe dzinuviwo ene ɖaa tegbee. Matthieu chapitre 28, verset 20. Mateo ƒe agbalẽ eta 24 kpukpui 20. Matthieu 28, verset 20. Mateo ƒe agbalẽ ta 24 Enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit, et voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Mateo ƒe agbalẽ ta 24 kpukpui 20 bena miafia wo bena woawɔ nu siwo katã meɖo na mi la eye kpɔ ɖa. Nye la meli kpli mi ŋkekeawo katã va se ɖe xexea me ƒe nuwuwu. Actes chapitre 6, verset 2 Dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ ta ade kpukpui eve. et verset 4. Actes, Kpakple kpukpui ame ene. Actes 6, verset 2 et 4. Dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ ta ade kpukpui eve kple ene. Les 12 convoquèrent la multitude des disciples et dirent, il n'est pas convenable que nous laissions la parole de Dieu pour servir aux tables. Et nous, nous continuerons à nous appliquer à la prière et au ministère de la parole. Tete ame wuieveawo yɔ nusrɔ̃lawo ƒe haƒoƒu eye wogblɔ bena medze be míagblẽ mawunya la ɖi nɔviwo. Medze be míagblẽ mawunya la ɖi asubɔ le kplɔ̃ ŋuti o eya ta nɔviwo miyi ɖadzi mia dome ŋutsu adre ame siwo kpɔ ɖaseɖiɖi nyuie eye woayɔ fũu kple gbɔgbɔ kɔkɔe kple nunya. Ame siwo miaɖo dɔ siawo nu ke miawo la mianɔ gbedodoɖa kple nya la ƒe subɔsubɔ dzi. Et enfin, Actes 11, versets 25 à 28. Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta ame wuiɖekɛ. Acte 11, versets 25 à 28. Dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ tame 11 kpukpui 25 yi ɖe 44. Barnabas se rendit ensuite à Tarse pour chercher Saul. Et l'ayant trouvé, il l'amena à Antioche pendant toute une année. Ils se réunirent aux assemblées de l'Église et ils enseignèrent beaucoup de personnes. Ce fut à Antioche que pour la première fois, les disciples furent appelés chrétiens. En ce temps-là, des prophètes descendirent de Jérusalem à Antioche. L'un d'eux, nommé Agabus, se leva et annonça par l'Esprit qu'il y aurait une grande famine sur toute la terre. Elle arriva en effet sous Claude. Eye Barnabo dzo yi Tarso Saul di ge, eye esi wòkpɔe la, ekplɔe va Antioxia, eye wòva ve eme bena ƒe blibo la ƒe blibo ɖeka woƒo ƒu le hame la me, eye wofia nu ameha gã aɖe, eye bena Antioxia woyɔ nu eye bena Antioxia woyɔ nusrɔ̃lawo le gbã be Kristotɔwo. Eye le ŋkeke siawo me la, nyagblɔɖila aɖewo tso Yerusalem va Antioxia, eye wo dometɔ ɖeka si ŋkɔ nye Agabo la tsi tre eye wòfia dzesi to gbɔgbɔ la dzi bena, dɔwuame gã aɖe le xexe blibo la katã me va ge, esia va va eme le Kaisaro Klaudio ŋɔli. Amen. De l'Ancien au Nouveau Testament, nous constatons que l'enseignement biblique occupait une place très importante dans le peuple, au milieu du peuple de Dieu. Tso nubabla xoxoa me kaka va kɔ ɖe yeyea me katã sia la, míede dzesi kɔtɔe bena Biblia me nufiafia la xɔ ɖoƒe vevi ɖe le Mawu ƒe dukɔa ƒe titina. Déjà, Esdras, l'exemple d'Esdras nous dit clairement que cet homme de Dieu prenait tout son temps pour lire, étudier la parole de Dieu, l'appliquer à sa vie et ensuite aller l'enseigner aux autres. Eye le Ezra ƒe agbalẽa me la, Biblia na míenya kɔtɔe bena Ezra ya la, etsɔ eɖokui ɖo anyi wòtsɔ eƒe dzi ɖo Mawu ƒe nya ƒe sɔsrɔ̃ nu bena ye ŋutɔ yeatsɔe de dɔwɔwɔ me, eye emegbe la, etsɔ nya ya va yi fia Mawu ƒe dukɔa, eye wòfia Mawu ƒe nuɖoanyi dukɔ blibo la. Daniel, lui, dit que ceux qui auront enseigné la vérité, ceux qui auront pris assez de temps pour enseigner la vérité au peuple de Dieu, afin de les conduire sur le bon chemin, brilleront comme des étoiles à toujours et à perpétuité. Daniel ya gblɔ bena ame yiwo atsɔ ƒe yiwo ɖo anyi afia dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ, afia nyateƒe la Mawu ƒe dukɔa la, woaklẽ abe dziŋɔli ɣletiviwo tegbetegbe. Jésus, lui, il a renchéri en disant, Eye Yesu ya gakɔ nya yawo katã ti gblɔ après bena, avoir prêché l'évangile et que des gens soient sauvés, Nenye be mi- enseignez-leur. Nenye be miɖe gbeƒã nya nyuia eye amewo kpɔ ɖeɖe va ɖeɖekpɔkpɔa gbɔ la, mifia wo nu. Et les disciples, déjà dans Acte 6, ont mis en pratique ce que Christ, l'exhortation du Seigneur Jésus-Christ. À un certain moment, ils ont dit, il n'est pas bien que nous servions aux tables, il n'est pas bien que nous vaquions aux choses physiques de ce monde, mais prenons notre temps pour enseigner le peuple de Dieu. Eye nusrɔ̃lawo la kpatalawo tsɔ leke ƒe Kristo ƒe gbedeasia de dɔwɔwɔ me eya ta nakpɔ be le dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ eta delia me la wogblɔ le teƒe ma bena menyo bena míagblẽ mawunya ɖi ava nɔ kplɔ ŋuti dɔ wɔm o eya ta la miɖe mɔ na míawo ya bena míaku ɖe mawunyagbɔgblɔa ŋuti. Et maintenant, encore, nous allons dans Acte 25, Acte 11, plutôt le dernier passage. Eye ne mígage ɖe dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ ta 11 mea míagakpɔ nane le teƒe ma. Et là, on dit que Barnabas prit Saul, ils sont allés à Antioche, ils ont pris leur temps pour enseigner à l'église du Seigneur, pour enseigner l'église du Seigneur. Le dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ ta 11 kpukpui 35 me tsɔ yi la míakpɔ le teƒe ma bena nenema Barnabo hã va yi dzi Saul yi nye Tarsotɔ la eye wòkplɔe eye wofia nu dukɔa, wofia nu dukɔa ale gbegbe. Et la Bible nous dit que c'est là que le peuple, l'église d'Antioche, lorsqu'ils ont connu l'enseignement biblique, ils ont connu les vérités sur le Christ, ils ont commencé par avoir un comportement semblable à Christ et on les a appelés chrétiens. Eye Biblia be le Antiochia ƒe hamea me ye nufiafia ya etɔ zi le ale gbegbe bena hameviawo alo ame yiwo ne xɔ Kristo dzi si le teƒe ma la, woƒe nɔnɔme va dze tɔtrɔ eye ame yiwo le dua me la, wokpɔ wo la ze gbãtɔ yiwo yɔ wo bena ame yiwo la Kristotɔwoe labe woɖi L'enseignement a Kristo. transformé le peuple de Dieu. Nufiafia etrɔ Mawu dukɔa. Voici les chrétiens. Eye amewo kpɔ wo gblɔ bena hame yawoe ɖi Kristo ya, l'enseignement qui Kristotɔwoe ya. transforme. Ta la míakpɔ be nufiafia etrɔna me, révèle Dieu. eɖena Mawu fiana Qui nous aide à me. marcher sur la voie Eye de wòakpe ɖe Dieu. ŋutiwò bena nàte azɔ le Mawu ƒe mɔwo De nos dzi. jours, comme nous l'avions dit, Egbe. Egbewo la abe le míegblɔe do ŋgɔa. D'une part, il est négligé. Míakpɔ bena amewo metsɔna ɖeke le me o. Et d'autre part, eye le go bubu mea, les gens ne portent pas importance, les gens n'ont pas intérêt, ne portent pas d'intérêt à l'enseignement biblique. Amewo megatsɔna vevienyenye ɖeke na Biblia me ƒe nufiafia alo Biblia nusɔsrɔ̃wo o. C'est pour cela que nous voulons vous présenter ce matin les obstacles à l'enseignement. Nu ma ta mídi Quelques be míaƒo nu obstacles. na mi ku ɖe Biblia me nufiafia ƒe nya ya nu kawoe nye mɔxenu nɛ o. Ils sont de deux sens. Le Míakpɔ bena premier, mɔxenu yawo la woma ɖe akpa eve dzi. c'est Gbãtɔa, d'abord se lier à l'enseignant lui-même et le second, se lier à l'apprenant. Míakpɔ bena kuxi gbãtɔa la eku ɖe nusrɔ̃la ŋuti, hamevia ŋuti, ame yi woɖo la fia nua, kuxi gbãtɔa ku ɖe ye ŋutɔ ŋuti eye evelia ku ɖe nufiala ŋuti. Oui, c'est bizarre qu'on dise qu'il y a des obstacles qui viennent des serviteurs de Dieu eux-mêmes. Eya nye enuwɔmo ya be woagblɔ bena ɛ emɔxenu na Biblia me nufiafia la etso ɛ Mawu ƒe amea ŋutɔ gbɔ. Quels sont ces obstacles? Ekema nuklinu yawo ɖe nye Le kawo? manque de préparation, la mauvaise préparation, la non-maîtrise du sujet. Míakpɔ bena dzadzraɖo baɖa ɛ amea mate dzra Mawu nya ɖo ava fia amewo nyui ɖo alo meɖo ɣeyiɣi ŋutɔ tsa wòadzra wòawɔ dzadzraɖo alo míagblɔ bena tanya yi wòtsɔ va be yeafia nua hã la ye ŋutɔ meɖu tu na tanya o. Plusieurs serviteurs de Dieu ne se préparent pas ou se préparent mal avant d'aller à l'étude biblique. Mawu ƒe ame geɖewo la womete dzrana ɖo nyuie o hafi ava fia nu o eye geɖewo hã la womete ŋu tsɔna ɣeyiɣi adzra Mawu nya ɖo nyuie o hafi ava En quoi ava cela est fia un o. obstacle? Nu kae nu ya nye nu ka mee nu Quand ya le nye nuklinu fidèle le o? vient et qu'il se rend compte que le pasteur fait du coq à l'âne, le pasteur est en train de se chercher dans les versets et ne les explique pas correctement, il sera découragé, il sera plus là. Ame yi va be woafia yi nua ne va de dzesi bena nufiala ŋutɔ memɔ ta na nu yi ŋutɔ fiame wòle o, womate kpɔ ta kple asike le nufiafia ŋuti o la, aɖe dzi le ƒo na nusrɔ̃la ya bena etsɔ nye magava Vous o. voyez l'exemple d'Esdras. La Bible dit que lui-même s'asseyait, il étudiait, il appliquait cela à sa vie avant d'aller enseigner. Mikpɔ Ezra wole gbɔgblɔ le teƒe ya bena ye ŋutɔ tsɔ dzi ɖo nya nu nɔ anyi ɖe nya gbɔ, ye ŋutɔ srɔ̃e eye wòtsɔe de dɔwɔme hafi yi be yeava yi fia amewo. D'autres personnes, d'autres serviteurs de Dieu donnent un bon sujet, un bon titre, mais ils ne le maîtrisent pas parce que ils ne font pas des recherches, ils ne s'asseyent pas, ils ne méditent pas. Eye mawunyagblɔla aɖewo li la wonana tanya, tanya nyona nyui ɖe vɔa le yi me ke wometsɔ ɣeyiɣi wɔ numekuku geɖe ku ɖe tanya ma ŋuti ne woate aɖu tu nɛ o la, ewɔnɛ bena ne wova le fiam la ɖena fiana bena womemɔ ŋu dze Le tanya sujet ŋuti est o. accrochant, mais la substance n'y est pas. Eye tanya yi wòtsɔ va la, edo ame ƒe susu va akɔme gake la, enu yi ye awɔ alɔ ɖe eme le yi wòakeke ta na ɖe nuɔ gɔme la meli o. D'autres serviteurs de Dieu ne gèrent pas très bien le temps et l'auditoire. Eye míagblɔ bena Mawu ƒe ame aɖewo li la, womete wɔna gaƒoƒo yi wona woa ŋuti dɔ nyuie o, eye womenya ale yi ke ye woatsɔ nya na amehawo ɖo Ils ont nyuie des o. problèmes de communication. Womate aƒo nu ƒo eye wòadze ame tɔ dzi nyuie D'autres o. aussi, le sujet qu'ils donnent n'est pas pertinent, n'est pas pertinent, n'est pas adéquat. Eye ame ɖewo hã la, tanya yi wotsɔna vana la, tanya mewɔna dɔ ɖe ame dzi kaka o, medoa ame ƒe susu alo menana be ame yi dza srɔ̃ nua la akpɔ be be viɖe ɖe le fi ya na yeanɔ anyi ase nya ya o. Comment vous comprenez qu'un pasteur peut retenir l'église jusqu'à 21h30, dire qu'il est en train d'enseigner, alors que les femmes vont aller prendre soin de leurs enfants et de leur mari? Le lendemain, les gens iront au service, les élèves iront à l'école. Ils gèrent mal le temps, donc demain, ils ne seront plus là. Leke nate ase gɔme bena ɛ wotrɔ me amewo va be yewoava srɔ̃ nu la, ɛ pastor la nɔ nu fia kakakaka za ga si ɖeke kple afa za ga wo vɔa ameawo srɔ̃tɔ nyi woɖo la yi aƒe me ava ɖa na woasrɔ̃ wo. Ameawo sukuviwo nye tsɔ woɖo la fɔ la yi suku dɔmeyilawoe. Ne ameawo kpɔ nene ko la, etsɔ medza gava o. D'autres, comme nous l'avions dit, le sujet n'est pas adéquat, il n'est pas pertinent. Ils prennent des sujets et ces sujets n'ont rien à voir pour aider l'Église à s'enraciner dans la foi. Ɛ míegblɔ be ame aɖewo pastor aɖewo li la woƒe tanya yi wotsɔna la tanya mede na ame dzi o. Hameviwo kpɔna tanya bena tanya ya mesɔ kple hiahiã yiwo ne le yewo dzi tututu o. Les obstacles ne viennent pas seulement des enseignants, mais aussi de nous, des fidèles. Ɛ míakpɔ be mɔxenuwo la menye nufialawo gbɔ ko wotsona, menye pastor gbɔ ko wotsona vɔ etsona míawo hã hameviwo gbɔ. La paresse, la négligence et la suffisance. Kuvia wɔwɔ ɖeke matsɔ le me kpakple ame ɖokui nudzedze vivivo. Certains, vous les verrez, n'iront jamais en semaine à l'enseignement. O ame ɖewo nakpɔ ɖe le kɔsiɖa mea makpɔ le sɔleme ku ɖe agbetɔ trɔ me be Biblia nusrɔ̃ƒea makpɔ Même pas à gbeɖe o. l'école de dimanche. Eye kɔsiɖa nusrɔ̃ƒe yi mi vana kɔsiɖa ŋdia hã makpɔ D'autres o. chrétiens pensent qu'ils savent lire la Bible déjà, c'est suffisant pour eux. pour vivre leur vie chrétienne. Eye kristotɔ bubuwo susu ne le wo ɖokui me bena o nyame mɔ ŋdze Biblia ŋuti vɔ eya susu na matsɔ nɔ Kristo gbe nyame hiã be mayi ɖe Et ils pensent nusrɔ̃ƒe que o. L'enseignement, c'est pour les nouveaux convertis, Eye wogblɔna le wo c'est ɖokui pour les me be non-affermis. Be ame yiwo mekpɔ li ko la wo ne yi Biblia nusrɔ̃ƒea, ame yiwo nye eh, dzimetrɔla yeyewo la wo ne yi Biblia Bien-aimés nusrɔ̃ƒea. Dans le Seigneur, la parole de Dieu, elle est très simple, mais elle est aussi complexe. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo míeɖo la nye bena Mawu ƒe nya la eme kɔ ame sia ame ate xlẽ ase gɔme gake la egade to hã. Nul ne peut dire qu'il a le monopole de la connaissance de la parole de Dieu, surtout encore moins un fidèle. Ame ɖeke mate agblɔ be o nyame ɖu tu na Mawu ƒe nya o vevietɔ yiwoe nye hamevi gbɔlo ko. Donc les fidèles devraient se mobiliser pour aller à l'enseignement. Ta la mía hameviwo la míeɖo la dze agbagba aɖo mía ɖokui dzi be míanɔ Biblia nusrɔ̃ƒe yim. D'autres obstacles viennent des fidèles. Míakpɔ be nuklinu bubu yiwo gatsɔ na Le hameviwo manque gbɔa. D'intérêt, les critiques non constructives. Eyae nye eh, nyatsɔtsɔ ɖe alo nyahehe siwo metu ame ɖo o tsɔtsɔ ɖe C'est pas tous pasua les dzi. jours qu'on va à l'église quand même. Eh, nya ɖewoe nye be Je suis allé le dimanche, c'est suffisant. Kɔsiɖagbe me tsɔtsi aga tsɔtsi Est-ce que kuɖagbea. j'ai encore besoin d'aller le mercredi, le mardi? Non. Me gbe sia gbe ko anɔ tsɔtsi yim o ɖe kuɖagbe be eh, nusrɔ̃ƒe blaɖagbe be Je ya ne suis o. pas une bougie. O menye ve tsɔtsi Tous xɔ les me jours, ve il le faut menye que o je ɖe. sois à l'église. Eye gbe sia gbe manɔ tsɔtsi C'est xɔ parce mea. qu'il n'a pas d'intérêt. Awɔ ame ma ɖe eɖokɔ si be tsɔtsia mele dzi dem o D'autres ne. aussi, pour rien au monde, critiquent tout ce qui se dit à l'étude biblique. Ame ɖewo hã le nane kple keme ta yi ke mamɔ ta na tututu o la woanɔ nya hem ɖe nufiafia L'esprit yi de wɔm pasua le. critique, quel que soit ce que le pasteur donne, le pasteur dit, ils trouveront toujours à redire, à contrecarrer. Ame ɖewo tɔa ɖe menye nyahehe ya atso ame ɖewo lo nyahehe ƒe gbɔgbɔ ɛ anɔ nya hem ko be yeahe nya. Et enfin, le jugement de valeur, le tri des enseignements. Ah, tel enseignement, tel sujet est bien, je l'ai suivi. Le sujet prochain, quand on l'annonce, il dit, oh non, ça là, ça ne convient pas. Ne viens pas à l'enseignement. Kema eh, míagatsɔe kpe bena nufiala kpakple nusɔsrɔ̃ ƒe me tiatia ame ɖewo li wogblɔna bena ame ya dza fia nu agbea o nya nye medza te yi o o eh, tanya ya wotsɔa eya dzɔ dzi na ma yi eya me dzɔ dzi na mo nye ma yi o. Oui, la tête de tel ne me plaît pas. O ame yi dza fia nu eya ƒe ŋkume medzɔna Surtout dzi na mo. quand on est deux, trois serviteurs de Dieu dans Vevietɔ l'église. nenye be eh, ame yiwo fiana Certaines nu fois, les membres font le tri. Eh, pastor nye vetɔ le tsɔtsi ɖeka me la nakpɔ bena hameviwo tsiana pastor me be wo be ame ya tɔ ma yi ame ya tɔ nye ma yi o. Bien-aimés dans le Seigneur. Nɔvi lɔlɔ aƒetɔ la En me. conclusion, nous disons, Ne míaƒo ta na comme nous sɔsrɔ̃ venons de míagblɔ le bena lire, dans la abe ale nuit, míexlẽa depuis la nuit des temps, tso kaka blema ŋɔlia. L'enseignement a occupé une place importante dans la vie de l'Église. Eh, Biblia me nufiafia la xɔ ɖoƒe vevi tɔxɛ ɖe le hamea ƒe agbe me. Donc, pour une vie chrétienne épanouie et une Église triomphante, Bena míaɖo Kristo gbe ɖe yi ke ye nye eh, vovo le Kristo me ƒe agbenɔnɔ kpakple hame ɖe yi ke anye dziɖuɖu ƒe hamea. Enseignants et élèves doivent prendre ce ministère au sérieux. Nufiala kpakple ame yi dzava srɔ̃ nua hã la wo keke lɔ ɖo la sɔ Que Biblia me ƒe devons-nous nufiafia vevie. retenir? Nu kae wòle be míalé ɖe tame o? L'enseignement biblique a pour importance de bâtir la vie et la foi des chrétiens sur Dieu et les préparer pour le grand jour du Seigneur. Míalé nyaƒoƒo agblɔ bena Biblia me nufiafia la ele vevie bena Kristotɔ ƒe agbe kpakple eƒe xɔse la wòa ade Mawu ɖe dzi eye wòali eye wòadzra eɖokui ɖo hena Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe tɔtrɔ va ze velia. À faire. Nu yi wòle be míawɔ. Aménageons notre temps pour participer activement aux enseignements. Mina míawɔ míaƒe ɣeyiɣiwo ŋudɔ nyuie bena míate ŋu akpɔna gome le Biblia me nusɔsrɔ̃wo me. Verset à mémoriser. Kpukpui yi wòle be míalé ɖe tame. Osée 4, verset 6. Hosea ƒe agbalẽ tame ne kpukpui amade. Mon peuple périt parce qu'il lui manque la connaissance. Wotsrɔ̃ nye dukɔ labe sidzedze mele esi o. Mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance, l'enseignement biblique. Wotsrɔ̃ nye dukɔ elabe sidzedze mele esi o. Puisque tu as rejeté la connaissance, je te rejetterai et tu seras dépouillé de mon sacerdoce. Esi nègbe nu le sidzedze gbɔ ta la, nye hã magbe, nye hã megbe be maganye nunɔla nam o. Puisque tu as oublié la loi de ton Dieu, j'oublierai aussi tes enfants. Et Osée si- 4, 6. Esi mieŋlɔ mia Mawu ƒe se la be ta la, nye hã maŋlɔ mia viwo be. Hosea ƒe agbalẽ tame ne kpukpui amade. À obéir. Nu yi wòle be míaɖo to awɔ. Intéressons-nous à l'enseignement de la parole de Dieu. Mina míatsɔ ɖe le me na Mawu ƒe nya ƒe sɔsrɔ̃. Bien-aimés dans le Seigneur, Nɔvi lɔlɔ le Aƒetɔ la me. L'importance de l'enseignement biblique dans l'Église. Biblia me nufiafia ƒe vevienyenye le Kristo hamea me. Depuis l'Ancien Testament, nous avions souligné jusqu'au Nouveau Testament l'importance de l'enseignement biblique. Tso kaka nubabla xoxoa me kaka va kɔ ɖe yeyea me la, míeto asi nu yiwo ɖe fia gobi bena nufiafia la le Que vevi Dieu ɖe. Nous aide à être. le peuple de l'Église, Mawu ne kpe ɖe mía ŋuti bena le ɖe peuple de la parole, míanye hame ɖe yi ke ye tɔna qui aime zi la le parole. hamea me aime yi ke l'enseignement, lɔna qui aime nufiafia yi ke l'éducation lɔna Mawu ƒe nya míanye Mawu ƒe dukɔ vavã. Que Dieu nous bénisse. Mawu ne yra mi. Seigneur notre Père et notre Dieu, nous Míatɔ te kple míaƒe Mawu, remercions, míeda nous akpe na te wò, bénissons et míeyra wò nous t'adorons ŋkɔ, pour ton míesubɔ amour wò et ɖe ta wò lɔlɔ kple wò fidélité. nuteƒewɔwɔ ta. Seigneur, que cela soit comme un sursaut d'orgueil. Toute l'Église, qu'elle se lève et qu'elle commence par participer Papa míedo à gbe ɖa be l'enseignement hamea katã biblique. ne wòatso eye wòatsɔ ɖe eɖokui dzi bena yeakpɔna gome le Biblia nufiafiawo me. Parce que grande est la bénédiction pour Elabe ceux-là qui yayra enseignent gãwoe et dona ceux-là go qui tso sont me enseignés. na ame yiwo fiana nua kple ame yiwo katã srɔ̃ nua. Bénis ta parole dans nous. Yra wò nya Au yawo nom le de míaƒe dziwo me Jésus. le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Toɖola veviwo míva ɖo nuwuwu na egbe ƒe kɔsiɖa sukulua le.